To apni ke cooking process bi dikhai dibo. Kile mane recipe mangi thake apni khan etu pra. Etu tomato ase, raja morcha tinta ase, nimok, bas tenga, pias, etu aro garlic ase, majanga guti to, etu ase to first to gusai dibo. Majanga guti to hoile bi last te dibo de moi to. Kunba to first te dali hoile moi to last te pakibo time te dalibo. Etu alu to hoile piche te alop tai la sabji to thik mote ho dibole na. Etu najaile etu sabji to bhal nahobo. Sabole biya ase hoile khabole bhal ase. Akhuni ase, moi to bishi dalibo. Kile mane khushi pai. Tai la color karne soya sauce etu hard wala ase de. Ekta dhakna. Bas, pani. Pressure cooker ase to pani bishi nadalibi. Cooker to purana hoise de. Etu khan mehen kuri dibo lagibo. Gravy karne na. Tomato. Alu kot pulaise? Raja morcha. Etu mehen kuribo. Bas. Last ingredient, majanga guti. Aji khabole ase pork recipe dikhi loise, simple, ekdam Naga style te, spicy hone wala hai. Chalo shuru de. Garam garam. Recipe iman simple ase, apni khan bi try kuri de. First. Potato para tara gravy kuri dise aro thik hoise. Majanga guti la flavor ahi ase last la dala na. Wah. Drishya. Hadi toh norom hoise. Norom hoise. Sabji te bi aji mota tinta dise toh. Aji kamura aro na. Taste pa ase, asli taste. Bitor te taste ekta ase. Akhuni toh gun kara wala ase. Bhat khabi na. Thik pra dhurabo lage. Off camera chabao do. Hawa. Sob khabo paribo bhabisile. Aji etu bacha dise. Amoni lagi ase moi. Matlab, dik lagi ase na. Moja para khaise de. Akhoni para etu sabji toh special banai ase. Etu duita tel bajai dise. Jabardast nakhabo, khabole mon nai koile toh. To guys, recipe simple, apne bhi nai banai wala, alag alag style banai hoile bhi, olop jhal banai moi toh, aru nai banai. To thank you guys for watching. See you guys in next video. Bye bye.